FKK. En smucke junge Deern fohrt mit'n Fohrrad över Land dörch Oostholsteen. Dat is en recht hitte Sommerdag, so as een sik dat summerdags jümmers wünscht. As se op'n Weg na Niestadt an de Steilküst von Pelzerhaken kummt, will se sik en beten afköhlen, sik goot erfrischen un flink en lütt Bad in de Ostsee nehmen. Se treckt sik an en eensame Steed de Kleder ut un will graad bleeksteertsch in't Water springen, as ehr op de Kant von de Steilküst de Gestalt von den Landgendarm wies warrt. „Hier is dat Baden verbaden, junge Fru“, seggt de un kickt sik de Deern nu sehr interesseert von baven bit ünnen an. „Dat harrn Se mi jo ok seggen kunnt, bevör ik mi ganz uttrocken harr.“ „Woso dat denn, beste Fru? Dat Uttrecken is hier doch nich verbaden.“